Manera nos a bisa un rato pasá, awe ta djaranson, pues Aishel ta kla pa presentá na nos un otro monumento. Bon nochi, bon bini na un otro edishon di nos Monumentonan, e spil ku ta uni nos pasado i nos presente. Awe nos ta bai konta bo di Wilhelminastraat number 40. Por ta bo konosé mihó komo Warda di Polis Oranjestad. E segmento aki ta unu presentá pa Aruba Investment Bank, e banko ku un kompromiso ku Aruba su futuro. Wilhelminastraat ta un di e kayanan den nos sentro di siudat ku mas balor monumental. Un otro monumento ta esun na Wilhelminastraat 40. Desde aña 1928, señor Mario Arends konhuntamente ku su primo Gilbert a traha pa konstruí un pakus. Nan a duna señor Jan Nagel e enkargo pa traha e diseño di esaki i tambe e konstrukshon. Riba 18 di yüli na aña 1950, gezaghebber Hesseling a hasi apertura ofisial di e edifisio. Loke ku ta resaltá den e diseñonan di arkitektura di Nagel ta e huki rondó i vènsternan ku ta kore di banda pa banda di e edifisio. Tur esaki sostení pa kolòmnan na e piso di mas abou. E edifisio aki anteriormente a ubiká tres diferente negoshi. Promé, Aruba Commercial Bank NV, e tienda di Mario i Gilbert i tambe e Kegelclub Watapana. Mas despues tambe e di dos stashon di radio di nos isla a habri su portanan aki den, esta Voz di Aruba. E banko ta tin un entrada apart na banda oost di e edifisio. Na parti dilanti nos por mira un entrada trahá kompletamente di palo ku un diseño pekuliar kaminda ta ta guia tur bishitante na portanan di e banko. E edifisio yamá MSA aki, kual ta inisialnan di señor Mario Arends, tabata resientemente ofisinanan di Warda Sentral di Polis na Playa. E paden di edifisio aki a keda adaptá pa hasi esaki posibel. Loke a hasi e edifisio aki e tempu ei ideal pa un warda di polis ta ku e ta adaptá su mes na nos klima. Vensternan pafó di edifisio i lamèlnan vertikal tabata perkurá pa solo no pasa paden. E segmento aki ta uno ku a keda presentá pa Aruba Investment Bank, e banko ku un kompromiso ku Aruba su futuro. Nos ta invitá bo keda pendiente pa otro siman pa un otro, na unda ku nos bai presentá bo un otro monumento den nos monumentonan. E spil ku ta uni nos pasado i nos presente.